Dansa kultura husi munisípiu 12, RAEOA no Nusa Tenggara Timur harame Festivál Ataúro. Iha abertura ba Festivál Múzika no Kultura iha munisípiu Ataúro, ne'ebé realiza iha suku Maumeta Vila, segunda semana ne'e, hetan animasaun dansa kultura sira husi munisípiu 12 no Rejiaun Administrasaun Espesiál Oekusi Ambeno, no mós dansa kultura husi nasaun viziñu Indonézia, liuliu husi provínsia Nusa Tenggara Timur, KNTT. Koordenadór dansa kultura husi NTT sente kontente tanba bele partisipa iha Festivál Ataúro ne'e, no husi atividade kulturál ne'e bele hametin liután relasaun entre Timor-Leste no provínsia NTT, Indonézia. Terus, apa, saya senang karena bisa kembali ke Timor Leste. Terus kami sama-sama berbahagia, apa, merayakan kultur bersama Indonesia dan Timor Leste. Nah, untuk menjalin persaudaraan kami lewat budaya, itu sangat keren. Gimana perasaan kalian, teman-teman, adik-adik semua, sampai di Ataúro, perasaannya asing nggak sih? Atau diterima baik atau tidak? Sangat hangat. Hangat, ya? Orang-orang sangat ramah, baik semua. Terus tadi penampilannya tadi kok percaya diri sekali, gimana tuh? Ya. Seperti mau meledak gitu. Karena saudara-saudara di Ataúro memberikan, apa, aura yang positif. Makanya, ya, sambutan yang baik. Makanya kita juga kelihatannya berbahagia meledak di atas panggung gitu. Sangat, sangat. Semoga festival kultura ini terus berlanjut untuk jayanya kultur di Timor Leste. Siap. Iya, siap. Kalau diundang, kami siap datang lagi. Datang lagi. Aleinde ne'e, koordenadór dansa kultura husi munisípiu Lautém no Aileu husu xefe Estadu ho governu atu kontinua realiza atividade festivál ne'e iha kada tinan, nune'e bele promove liután kultura ne'ebé beiala sira husik hela. Nasaun foun, ami kontente no agradese tanba Estadu husi SEAK bele konvida ami munisípiu Lautém bele partisipa iha event Ilau Ataúro ninian, liuliu ba festivál múzika, kultura no traje no surutais. Ida-ne'e. Joven, maske fó idade ki'ik, maibé ami lori mai sira atu aprende no atu tane aas nafatin sira-nia kultura. Liuliu ba munisípiu Lautém ninian, i liuliu ba 13 munisípiu ne'ebé ke partisipa iha eventu festivál ida-ne'e. Tanba ida-ne'e fó nafatin ita atu tane aas nafatin ita-nia kultura ne'ebé ke beiala sira rai ba ita. Labele para iha ne'e de'it, maibé kontinua nafatin ba munisípiu ne'ebé ke seidauk hetan festivál ida-ne'e bele kontinua tan ba munisípiu seluk ba joven sira, jerasaun foun bele komprende no aprende liután no koñese nafatin ninia valór, koñese nafatin no valoriza nafatin ninia kultura ne'ebé ke beiala sira rai hela ba ita. Ha'u kontente kuandu bainhira Sekretáriu Estadu Arte i Kultura realiza festa festivál iha Ataúro. Hanesan Aileuan kontente tanba festa ida-ne'e rame, kapás, iha embaixada na'in hira mak akompaña ita-nia festa festivál ida-ne'e. No mós liuliu ba munisípiu 13 ne'ebé maka inklui enklave Oekusi mai hamutuk iha fatin ida-ne'e. Pesoál hanesan munisípiu Aileu kontente tanba halo konsentrasaun boot ida iha munisípiu Ataúro. Festivál Múzika no Kultura Ataúro ne'e sei hala'o durante loron haat, no partisipante sira hamutuk kuaze 3000 mai husi territóriu nasionál no NTT. Orsamentu ne'ebé finansia ba atividade Festivál Kultura no Múzika ne'e kuaze 500.000, ne'ebé hetan apoiu husi Prezidénsia Repúblika, Governu Dawalu no setór privadu. Benvinda Ximenes, Agostinho da Costa, GMN.